Cúkran, jazakallah khair ustad, jannator nam fúni faillám. Kintu asé Kuranor mazé, baki areggúa lofzo ki sair fúnibolla saidde. Kuran Korimor mazé zibá niki fasad adde fitna asé, fitna adde fasador mazé ki forok? Ar uggúa asé de asé Hálek, Hallak. E dinor mazé ki forok ekka gorí? Hallakor ki maana? Hálekor ki maana? Kintu de asé fitnar de asé ki maana? Fasador ki maana? Ki forok bec kom ki asé? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggúa mukarram báiye ekkán beci cúndor sual loiyóre házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, fasad ar fitna, dunú alfazor dormiyanor mazé forok ki? Ar Hálek ar Hallak, Hálek, Hallak, dunú alfazor dormiyanor mazé bec kom ki? Tañí onorar muúntu añár mukarram báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, إنما أموالكم وأولادكم فتنة فاحذروهم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة فاحذروهم. Ayat wadeh foriskar. Yáni, onor mal sompotti, fuain suain, iín óilde ki emtihanor ciz, Allaye emtihan goríbolla diyé de. فاحذروهم, انتبه. Ettú basi táikko fitnar giyattún. Mani, Allah emtihan gorédde, gom hóraf, ettú hórafottú basi táikko moittá hotár mazé. Tóile ar fitna hoóde, íba ene am manúic hísafe ekzon arekzonore fitna lagai don. Toi fitna mani golot hotá share goríyore arekzonore suk bandon, baittá añára Rohingya hotár mazé, confusion mazé félai don. Golot hotá, misá hotá hodin share goríyore maincóre zehénore hóraf gorí felon. Maincór zehénore sóihittú hóraf gorí felon. Yiánor nam óilde ki fitna. Kéyal goijjó né ze? Ó amma fasad hoóde, diba mosolon ehón, sóihi rasta, eslah, estekamot, ettú neeli zongói, neela felon, enheraf anis salah. Yáni sóihi rasta ziyán asé, ettú dhoilla bodhoilla hotá ókkol cugul huri guri, dhoilla bodhoilla zehénttu di, ettú sóihittú hotá felon, sóihi rastattú hotá felon. Uggúa manúic, nomazi manúic, manúic íba bála ham goré, lenden bála, manúic íba sóihi rastar mazé asé. E manúic íbare dhoilla bodhoilla kusolla diyóre sóihittún burair mikká firai di felon. Yiánor nam óilde ki? Fasad. Manúic íba mufsed. Mani, manúic íba to sóihi asé, gom manúic. Uggúa háfeze Kuran, moulovi sáb manúic, imam sáb manúic, íbare dhoilla bodhoilla elzam ókkol di sóihittún burair mikká firai di felon. Yiánor nam óilde ki? Fasad. Fasad ar fitna, dunú manúcor dormiyanor mazé bec kom. Toi acá gorí añárar murubbi sáb endilla alfaz, iín beci dakik alfaz, hás gorí mutaallimin zetará asé, ítarattún, ciz iín zana asé. Toi iín zanon nan zoruri yó. Añára dinor ekkán buri boi táki, fitna ar fasad. Golot hotá ókkol share goijjó dóro, group ot mazé share, noiya hotá hodin. Óde íbattú endilla uyubat asé, íba endilla de. Buijjó né hotá? Mesalot tor bori ar bas kiya, hasidin ókkole, zetará hasod de er mori zar goi de. Añí bole Ciya, añí bole Rawafed. En hoiyére onora biccác zaiba né? Endilla hono, íba bole Solofi, íba bole Dai. Endilla uggúa maincé, 70 bosór boyos ói giyói. Añí bole Solofi, íbattú bole mozbut dolil asé. Onora biccác zaiba né? Ze manúiccúa aijja 9500 foijjonto fatawa share goijjé, ére hono endilla hono bu, giyani bac, gondo, Endilla alamote salamote faiyó onora. Ó manúiccúar mutallaka hoódde ze manúiccúa añí acá gorír, añár dikká defa goijjé de cíyar akidare. E fasadi akidare defa goijjé de cíyar, añár dikká honikka no tákibo holla. E manúic íbare aijja ki hoór? Hoódde íba Rafezi íba cíya asé. Ó bála manúic hodin husne etekad goré de manúic íbare zehenottú fírai félai de. Bura hotá, misá hotá, cayaátor kengorón, hoilón. Yar nam óilde ki? Fitna. Fasad hoódde uggwá manúic sóhi rastar mazé asé, hókor mazé asé. Íbare sóhi rastattún burair mikká fírai di felón. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Yar nam óilde ki? Fasad. One arekkán hotá fusár loiyé de, Khalek, Khallak. Khalek hoóde no accíl de ciz ekkánore noya gorí banon, yar nam Khalek. Khalaka, foida gorón. Yián age no accíl, ehón one foida goijjó. Íbare Khalek hoibó. Khalek íba Allah subhanahu wa taalar sifot ókkolor bútore ekkán sifot. Allaye añáráre banaiyé. Añára boni Adom íba accílam né? No accílam. Tóile añáráre Allaye de asé insán zati banaiyé, duwá suk, diyan hát, diyan théng, nak, cehára, fit, gal, endilla uggwá insánor cekol íba age accíl, íba hone banaiyé? Allaye. Etolla huwal Khaliq. Wa ammal Khallaq hoóde beci banoiya. Yáni beci ciz banaiyó, íbare Khallaq buli hoibó. Etolla ciz inore mosal to mosal one de asé ki goijjó, uggwá kurta banaiyó dóro, uggwá zubba silaiyó. Uggwá zubba silaiyó, uggwá fen silaiyó. Onore de Khalek hoibó, foida goijjó de one, noya banaiyó de. Ze hono ekkán ciz no accíl de ciz iyanore wujudor mazé banon, iyanor nam óilde Khalek. Beci banon, íba mubalaga siga. Khallak íba mubalaga siga. Beci banon nanore ki hoó? Khallak buli hoó. Ekkán banaiyé, diyan banaiyé, one hono ciz Khalek hoi faribá. Zodi íba cót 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 banaiyé, íbare Khallak buli hoó. Etolla íba mubalaga siga Khallak íba. Te acá gorir eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.